Nyob zoo na, hnub no yog hnub vas thib 18 hnub hli xiab ib. Ntawm no yog tsev neeg, tsev Hmoob Lauj na, tsev Hmoob Lauj Lwm Sub. Hmoob tag nrho na. Tsis tua phom. Koj tsis muab no, tsis muab phom rau phom li kuv cas tua. Phom ib ntsis tau vaj dab. Ib chim ces quav tiaj tag li os. Koj tsis paub kuv txiv Cub Laus hos. Kuv txiv Cub Laus, kuv txiv Cub Laus kuv ntej. Cov los nag hmo na, txiv na. No ne. Cas tim los? Ib xyoo 12 hlis, ib xyoo 2300. Yuav los mus lawm, yaj pas huv tib si, ib cuab kwv tij tsis pub tau aib ntag. Ua cas tim no? Ob kuj ntshai thiab, ob kuj lwm kawg thiab lauj. Ob yuav mus pla deb thiab. Kev ntsim siab kev ntsim tus swb koj tsis tuag, los huv tib si los mus hli, huv tib si mus tag nrho mus tawm plaws ob phav kom ib cuab kwv tij kom noj qab haus huv, kom tsis muaj kev txhawj xeeb kom zoo xwb. Koj niam. Niam tub Yaj Ywj Ncig. Yaj Ywj Laj. Nyob dawb huv tib ntag los lawm. Hnub no yog hnub 31 xyoo, tawm xyoo ntha. Ko taw xwb. Los nyob zoo. Los sav. Nyob zoo. Yog tshuab los lawv tsis tau ne. Yog vas. Ok. Zoo siab hnub no peb lwm sub tau los xaus li no lawm. Poj niam tsawg ncig txiv neej tsawg ncig na? Poj niam xya ncig txiv neej cuaj lawm. Los tiav li no lawm khaws cia. Ok, ua tsaug.